You love me? Okay, I'm sorry for all this. But from now on, it's gonna be better for the three of us. And do you trust me, Isabel? I'm gonna take Kevin to the car and we're gonna wait for you there. Don't make us be late. T'en as plus rien à foutre de notre vie. Bref. On déménage. On part en Australie aujourd'hui. Mike a eu un boulot et il l'a accepté, donc on part avec lui. Donc si tu veux voir Kevin une dernière fois, mais surtout lui dire au revoir, bah, c'est maintenant. Allô? Ouais. Quoi, ouais? T'as compris ce que je viens de te dire? Ouais, tu pars à l'autre bout du monde avec mon enfant. Voilà, Isabelle. 2 ans. Ça fait 2 ans que j'ai pas vu mon enfant. Sans aucune nouvelle. Et là, un beau jour, t'oses m'appeler pour me dire que tu déménages à l'autre bout du monde avec mon fils? Ça veut dire quoi, ça? C'est quoi ton délire? Ça veut dire que si tu viens pas tout de suite voir Kevin, tu le reverras plus jamais. Ma mère m'a dit, pour toi j'ai fait tout ce qu'il fallait. Je t'ai donné la vie, consacré la mienne et mon salaire. Y'a pas d'alternative, je voulais être le premier, je partirai le dernier. Moi je veux sortir, mais je suis condamné à vivre enfermé. J'ai merdé, maintenant j'ai le temps de cogiter sur mon sort. Je veux ma liberté, donc j'énumère tout ce que je ferai quand je sors. C'est ici que je vis les pires moments. Je voulais sortir de là, maman, de sortir de la misère parisienne qu'on subit en permanence. Ah, j'ai pris les enfermes, j'ai tout foutu en l'air. Je ne sais plus quoi faire, je suis en train de vivre un enfer. Mais faut que je garde les pieds sur terre, oui. Je garde les idées claires, oui. Quand ta vie bascule en un éclair, faut trouver l'éclaircie. Je suis conscient de tout le mal que j'ai fait, mais je patiente. Chaque jour je purge ma peine. Je prends le temps de réfléchir sur moi-même, mais j'entends les mises en garde de ma mère. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 years in jail. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 years in jail. Money is gone, baby, I'm strong. And I'm waiting on the phone. 1, 2, 3, 4, 5, 6 Tu crois que je vais te laisser m'enlever Kevin à vie? Kevin, c'est mon fils, tu piges ça? Un fils, il a besoin de son père. Kevin, c'est la seule chose qui me reste aujourd'hui. Tu t'en fous de ma vie, t'en as jamais rien à foutre. De toute façon, alors maintenant, laisse-moi tranquille, c'est trop. Always at the wrong place, always at the wrong time. Walking from the grid line, I'm running out of time. And I'm living on the deadline. Si tu comptes partir loin d'ici, refaire ta vie avec un mec qui te bat, j'en ai rien à foutre. Mais faut que tu comprennes une chose, c'est que maintenant, Kevin, il part avec moi. Ça va, bébé? Allez, viens. Viens voir papa. Allez. Shut your mouth! Mike!
see you. Tu dis rien. Ta femme te trompe et tu dis rien. Toujours rien. T'as dit que pour ton petit Kevin, c'est ça. Malgré toutes les saletés que tu étais en train de faire dans ma chambre, sous mon toit, j'ai quand même réussi à faire dormir mon enfant. Maintenant, toi, ce que tu vas faire, c'est que tu vas prendre la porte et je ne vais plus jamais te revoir de toute ma vie. Que je pense à dégager, alors t'inquiète pas pour moi, je vais partir. Mais tu vois le mec là, le mec que tu viens de voir, ben ça c'est un mec qui a une situation. Ça c'est un mec qui s'est occupé d'une femme, tu vois. Pas comme toi. Et je te rappelle encore un truc, c'est que le petit là qui est à côté de toi, c'est encore mon fils. Et je sais pas si tu t'en souviens, mais il aurait même pas vu le jour encore si ça venait qu'à toi. Tu te souviens de ça ou pas? Tu t'en souviens? Donc si je pars, il part avec moi, c'est aussi mon fils. Écoute-moi bien. Qu'est-ce que tu vas faire? Si tu le touches! Qu'est-ce que tu veux faire? Tu vas me frapper? Mais vas-y, frappe-moi! Mais vas-y, frappe-moi! Vas-y, frappe-moi devant ton fils! Allez, vas-y! Vas-y! Vas-y, frappe-moi! Ça fait des années que tu m'as plus regardé, ça fait des années que tu me baisses plus! Peut-être que j'aimerais qu'on me frappe, en fait! Tu me fais pitié! This is my wife now, you fucking loser. For your son? Or he'll be mine too. Tu m'as jamais parlé de ta maman. Comment ça se fait que tu me la présentes que maintenant? Si tu la trouves un peu bizarre, c'est parce qu'elle a pris ses antipsychotiques. Mais sinon, elle est cool, t'inquiète. Coucou. Pourquoi t'attends toujours que je rentre pour faire tes devoirs? On verra qui se moquera de l'eau quand tu verras le montant de mes honoraires. Hein? Kevin, c'est bien comme prénom, non? Non.
Bon bah Léa, si c'est une fille alors. Non, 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 pas maintenant, non. Là, là c'est, ça tombe super mal, là, je suis désolé, mais non. Regarde, c'est ça, là, en ce moment de ma vie, tu vois. C'est sur ça que je dois me concentrer. Ça fait 3 mois. Kevin ? Viens, papa. Years in age. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 years in age. My woman is gone, baby has grown.